Y awo, Cadochi Kock cu deporte. E campeon di sprint olimpico Usain Bolt a compromete su mes pa competi dia 28 di augustus na Zurich den Liga di Diamante. Bolt tin cu dicidi cua di e dos pruebanan, esta di 100 of 200 meter, e lo competi. Bolt ta lesiona na un pia, pero tin cu bolbe riba pista dia 17 di juni na Ostrava, na Republica Checa. Tambe tin cu core na Paris 5 di juli y despues na Suecia. Bolt su gol ta pa mehora su tempo di 200 meter. E Scouting Aruba a organisa Fun Run Walk pa recauda fondo pa por participa na Jamboree na Corsou. E caminata su meta principal ta pa nos recauda fondo, principalmente pa nos participa na e Caribbean Jamboree, cu nos ta bay proximamente na juli na Willemstad, Corsou, y tambe e promocion di salud na Aruba, como cu nos ta wak esey ta un di e cosnan cu ta hopi esencial awendia. Anto, tin dos meta principal atras. Na Aruba tin diferente grupo di scouting y union ta bon, no? Seguramente. Na full Aruba actualmente nos tin just tres grupo, uno den casi cada distrito bo ta un grupo, y ta bayendo bon, scouting ta creciendo, anto ta bayendo bon, sigur sigur. Ta un parti pa no solamente pa e hubentud, pa grandi, pero pa guia mucha den bon caminda scouting ta tambe. Corectamente, e ta pa forma hobennan, hobennan util y responsabel pa nos comunidad. Hobennan cu mañan ta desaroya den lidernan, e lidernan cu ta bay guia nos mañan. Y naturalmente, bo tin programa tur ora pa scouting, no tur e gruponan pone tin programa, no? Corectamente. Nos tin programanan cu ta semanal, dus tur grupo ta reuni tur siman, riba diasabra mayoria biaha, tin grupo ta reuni parti mainta, tin ta parti atardi, pero tur grupo ta reuni tur diasabra si. E oranan ta varia mas cu claro, pasobra nos tin categoria, no? Tin muchanan cu ta cay entre 5 cu 7, tin muchanan ta cay entre 7 cu 11, 11 pa 5, 5 pa 18. Dus cada categoria tin un programa di desaroyo apart, caminda ta focus riba e mucha, den e edad cu ta specifico, y unda mester desaroya pa e por bira un hoben util y responsabel. Y cada grupo tin su lider pa guia e muchanan? Corecto, den cada grupo tin un lider di e grupo mes y tin lidernan di seccion y tin lidernan asistente di seccion. Dus e staff di liderazgo ta hopi amplio den cada grupo, asina ey mihor guia nos hobennan. E Jamboree ki tempo lo ta y Aruba un grupo grandi lo bay? E Jamboree lo ta na Corsou, e lo ta di dia 21 pa 28 di juli 2014 y nos tin un grupo actualmente di mas o menos 80 hoben cu lo bay participa. Mester un bon fondo pa bay. Seguramente. Pesey nos ta pa traha pesey.